Talofa o Samoa le Samoa Entertainment TV mai fia ai si mai whaafonga. O le aso whareile, lua whariwa a perila, lua o lua, na o whailoina atuai se whaitionga. Just to see e whaatau langaina o sem ta upu tau tulanga alo ia. E tu saim tu lafon tu mau al parmene. Sa iel fufuanga o le aso whono le nei, e tuina atuai whai unga al fon fitalai nem ta upu. E tai. E le i mai ale lo longa no foa, e tu ta ua nem ta upu. O te wha maru rua tuai pa i o parmene, o le ama whai on tuina mai, le whai unga, pe ama a ilo vaenga taua uma, mos whai unga tarwhiangai. Ai nisi o tala. Ua iei nei fufuanga al malo mo le toea e umawa o ngai tono le masina le nei o me, e pe on sao noa le fionga le palemia fia me na o mimta afal vaesa nei. Wa onga na o fia ilana sao noa nga whaapitoa e au fia investe, kolisi, tulanga lua ma o nga amata. Le toea e o whanau o loa o nga i le investe a wao Samoa, e pei ona whaatulanga ina i le amatanga o le nei masina. Moa o nga amata, tulanga lua ma kolisi. Ua iei le fuafuanga e amata tala i le nei masina. Peitai ua tāpā le vaenga ma oti o aonga. Ina ia whaata oto mai le fuafuanga. Mo le toea e uma o aonga. I to tonu o le masina o me. O le suinga o tapu o koviti wa iei nei o se tala fia mo tātou tangata wasilia le tausanga o poloka i tunu mamao. Whai maliu o ainga, tau ainga o mātua. Ai sa le mawhai ona awai mai. Sa unole fiongan palemia ua tatala ia manoa i Samoa mai fafo. Le tatala o fe malanga inga mai i Samoa. Mo so se mafuanga mo tangata nu o Samoa. Ai muli ta ia pea ai e inga whasoifua maloloina. Ono, le tatala o amanoa mo tangata mai fafo. E ngā lulue kon karate whaavao māloi Samoa nei, ai ia usita ia ai inga whaasoifua maloloina. Sauno fo ile fiongan palemia ile te tala ai o tangata e malanga mai fafo, mai o se tala le lei fo i mole au whai pisini se pe o whale tali mālo. Le te tala ina o tua oi whaavao mālo le atunu. I so se tasi, i le vai tau au kuso ma se tema o le tausanga nei. O le taunu ungal suenga o whai al mtanga luenga o leo ma whalpui. Ile maliwa se ali ilima fitu tau sangal soifua ile asolulun te nei. O le ailo ai leisi la asanga o lea mta upu. Na wha amao ni el sukamsina mtanga luenga o leo au apa aulongo i tino Filipo. Le wha le tonu lea na tupu li se loto ai whale ula. Na maliwa ai le ali i olo masal miena pa u i ele pakete u o mea. O le masini sua palapala. Ele maua start of sota inga ma le company le taimina tau mawhai atu iai peitai. Pakete u a mea e pipi i masini sua palapala be o backhoe ma excavators. E whau whaapitoa mo le suaina o lua po isi fo inga aluenga eli palapala. Ua so o lava masina o tului mai vai la au tui pui o koviti mo Samoa. Ilana whapaanga ma le malo Australia ma le UNICEF. E fastfulu a feiva se la wisi tui o le pifaisa. Lena taun umai le solusul fau aperila e ese mai i le fitus flua fe lua sa laun taunu ulmasi na mati. O le si lea ta ua o le vaya sa whaapitoa mo tuinga. E wha mautino ai ua whaitui pui e pe o le misela, rubella, ma le hepatitis B. E le ai a se si puinga. Ua wha maunia, ma sa i di ringa wha sa enis. E tu sa mal tui pui. Fasau ina il soifua me fa mai ni. Wala una fa ia e hola. Wa tatu wa ia ri si fa di tinga ale me ala fa ia le e tau fa putu le malas. So soni oi lo tino pe na e tau hoi. Inu le vai. Ya sui le vai ti polo. O ne wa pula le mo singa ia wa fa tau solo. Se so soni ia te fai nuinu lo tino, ia malosi lo tino, ia malosi lo tu atu pui. Ia ma le tatalo i le atu e wha atole mai. Ia le tau matu tau nonga le o iai. O le au penga siri lava lea e te atu ai wha mai.
Mo le whaasaoina o tātou ainga mai e pele ia i tātou o le tuipuipui. Mai o se whaamalolea le sui komsino Australia Barry Patterson. Ile mtanga aluenga le soifua malolo ina sa mo le ngā aluenga fita o whianga iei malatou. Taluai o na pisi i le whaama itua. Mana o mia lava le whai o tuipuipui lona tolu po le posta e puipui ai Samoa. O la tale fitus fulua whetangata o umon whai o la tui lona tolu. Ai le atua se masina talu na amata le whainga o postas. O le posta e lesi lea o penga wha au popo e te atua i wha amai. Pe puipui mai e fo o tātou tangata mai wha amai ma le maliu. E pe o na tala noa e Mr. Stanza. O umalona ia fo i tui wha atasiai ma le whaita wafe o Samoa le uo ino whanga o whai e tuinga. Mō lātou tuilo na tolu o lātou posta le wha au tū fo i ai vai la au fo ia o tau nuu. Ono le sala lo te te tu ai. O le wa fai atu sa lo mai le tal sanga o ale lo wina le tal sanga nei. O tulanga na ia mo me ole. Ala mai lalo le fa i ku au. Tai ala mai lalo. E le fa i ku au. O tele lo le mafo fa tono fa. Tele lo le mafo fa. Ia oi fa tu se la foi. O vai ke le ia oi ke bakua i kongo le mau. Ai fai fu mai le ava atu. Lo fionga fonga fono. O tele tele ina se simta o le fionga tu mai. Tele nga ia mta o pule usa no ela fionga tani. Ele mta o pule la fionga. Ai mo langa le sa no la fionga tani mta. Pole mo fol fol la au yang po. Ale kuranga ma malu pal mingi. Nga la fionga sa ia i fa unha fai ma sol fongo. Fa fionga fa ngi ko fionga fol fol la au yang po mingi. Me ngi pal mingi. Ma malu pal mingi. E fol fol ia. Ia mala karsanga ela fionga kusa sui pal mingi. Nga le la ua mai. Ale wala ma karsanga ma ua. O te so ia ele sui ma. Ia, se tu la vela o fionga. Tu la ia malava fo i male fa alo nei foi ta fo. A mai a pel file mo le tua fa to el ta ole nei ala ilau. Tal sanga na molia. Sai ia ni nganga fa sala be. Ia mani nganga tau fa be vesio ngai mai ole to fi maria ta ao. Vatu pe vai malu i lau fionga le fongftelai ma vatu le mato fa malu si au. Dia lau fionga le fongftelai ia to apel tai. O ngalu le tai au male aso. Ia lava lau to fa. Se le makon kamai. Ai o le tulanga le tulai mai ai le. Ngai lalo ka ko kula foko ko mau. Tulai mai fa pele le mi ngau pele. Le mai o se mingska. E fa ko fa be vesi ko le nganga fa to fi maria tai au. Ja, maar die o sai mai o le se. Mai per sa nanga. O nai na to fa mal fa to tanga fa to fi le muelta ai nei. E mari ria soi. O lua ia tau salaina le tau. Ana sanga tonu lo lua mi tonu te lua le sa no alta ai nei. O lua le tau pa ia tau. Ai fa pefanga fa mai o le sa ko sili mo le ami ko fa to le fa. Lepa. Fa un fo. Ja, bali die la fa ia tu per fa un fo. Tato to pe ele fa maundia sa soli tu la fono ya ali o ele wa mai fa unga mota le tau fa yen tau pule so ya fa mania tu la ufenga na le tu ngolo mun mau ele fa ngo fie tu langa ia langa o le wa sa no ele le ma fa no fo ya ala le lo tu la ya ya malia la ufenga minsta ya fa mali ya le la fai maria na tele ma fa fon fetalai ya dala le lo tu la yatu e lo se fon fetalai fa tatia le I Entertainment TV mai pia toi fei loai ele aso tai au le lofo le tua fa soi foia